espoirs et championnat de Picardie 85 cm. Attention, parce qu'il n'est pas exagéré de dire qu'ici, le retard est quelque chose d'un exercice un petit peu périlleux. C'est toujours un exercice périlleux, vous direz, mais là, ce virage à gauche, en revers, à droite, c'est dans le genre quelque chose de particulièrement... voilà, pendant 15 secondes, sur quatrième, Fabien Lenoir, attention, au numéro 7, Fabien Lenoir, qui avait l'air de revenir très très fort sur Daniel Urbanzik. Ensuite, Fabien Leroy, pardon, 5e Delacre, 6e Berlay, 7e Ganon, 8e Carpentier, 9e Carreau, et les leaders sont sur le bas du circuit. Romain Morez est toujours en second position.